ʻIa ora na tātou i te fārereiraʻa i teie nei mahana, e te mau taeaʻe, te mau tuahine, e tae noa atu ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie nei haʻapurororaʻa parau, e tō ʻoutou taime i te hōroʻaraʻa mai i te mau mahana atoʻa o teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana. ʻOutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai tā ʻoutou mau roro uira nei, ʻaore rā, mai niʻa mai te Facebook, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei poʻipoʻi. Tae noa atu nā motu e pae, ʻia ora na te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. E te mau taʻata atoʻa e haere ra i tā rātou mau raveraʻa ʻohipa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi ʻoutou, terā vāhi, terā vāhi, e faʻaroʻo noa mai tā tātou tuatāpaparaʻa parau. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou i teie nei mahana ʻāpī nei. I rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tō tātou ia ʻorometua Didier, ʻia ora na, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī. E, ʻia ora na, ʻia ora na Ana, ʻia ora na Mauna, ʻia ora na te ʻorometua Herehia, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou pāʻatoʻa i roto i teie faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa tā tātou nei. ʻIa ora. Māuruuru, tae noa atu te ʻorometua Herehia, ʻia ora na atoʻa ʻoe i teie nei mahana ʻāpī, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E, ʻia ora na te tuahine Ana, tē tiʻaturi nei au e te maitaʻi ra ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa te ʻorometua Didier i te fenua Tahaʻa, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, tātou ʻāmui i teie poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi, ʻia ora na atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine. Te vāhi e raʻehia atu teie haʻapurororaʻa, i roto ānei tō tātou mau taʻamotu i Pōrīnetia Farāni nei. Pēnei aʻe, e raʻe-roa-hia atu i te mau fenua ātea, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i te aroha o tō tātou Atua i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E, tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie tuatātoru, Tiurai, ʻātete, Tetepā 2023. Te parau tumu ʻōmuaraʻa nā tātou, te parau ia nō ʻEfetia. Te tumu parau rahi roa aʻe nō teie hepetoma, tā tātou e tuatāpapa nei, te mana ia o Ietu i te faʻateiteiraʻahia. Tā tātou ʻīrava tumu, tei roto ia i te ʻEfetia, pene 1, ʻīrava 12, ani roa vau tō tātou ʻorometua Didier, taiʻo mai tā tātou ʻīrava tāmau, māuruuru. Tuahine. ʻEfetia. Pene 1. Pene 1. ʻĪrava 19 e te 20. Tē taiʻo atu ra. E te rahi hau ʻē atu. E ʻē atu hoʻi ʻo tōna ra mana ia tātou i tei faʻaroʻo nei, mai tōna pūai rahi ʻūʻana. Tāna i rave i te Metia ra, ʻa faʻatiʻa ai ʻoia iāna mai te pohe mai ra. E i haʻapārahi ihora iāna i tōna ihora rima ʻatau i te pātireia o te ao. Terā ia te ʻīrava. Māuruuru maitaʻi tā tātou taiʻoraʻa parau, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nā mua roa. E haere tātou i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa parau nō teie mahana. Tā tātou tumu parau nō teie mahana. Te parau ia nō Ietu, nō te Metia i niʻa aʻe i te mau mana atoʻa. E i roto i te faʻanahoraʻa o tā Pauro e hinaʻaro noa ra e faʻaʻite ia tātou i teie mahana, ʻua riro paʻi Ietu hōʻē tiʻaraʻa mana hau ʻē roa atu. E i roto i te faʻahaʻamanaʻo nei ʻo Pauro i niʻa i te auraʻa i rotopū ia Ietu, e te mana, i te mau mana atoʻa. I te mea rā hoʻi, tē haʻapāpū atoʻa ra te tiʻaraʻa o te Metia, e tō te Metua. I roto i te faʻanahoraʻa, tē hinaʻaro nei ʻo Pauro e haʻapāpū ē, e haʻamau teie mana hau ʻē nō ʻō roa mai i te Atua ra. Tā tātou ia e tuatāpapa mai i teie nei poʻipoʻi, i teie poʻipoʻi, tē ani ra vau tō tātou ʻorometua Herehia, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie monirē nei, e tae roa mai i teie nei mahana, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, mai tā te ʻorometua Didier i taiʻo nei tā tātou ʻīrava arataʻiraʻa, tā tātou ʻīrava tāmau nō teie hepetoma taʻatoʻa, e ʻua tae mai ia tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, tei roto noa ia tātou i te tumu parau, te mana o Ietu, terā Ietu tei faʻateiteihia e tō tātou Atua, ā? Tei roto tātou i te māramaramaraʻa, ʻaore rā, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻiriti i tō tātou mau ʻāʻau i roto i te māramarama pāpūraʻa, e aha mau tā Ietu ʻohipa i rave. I roto i teie pure tā Pauro, tā tātou i faʻahiti mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, tē faʻahiti ra ʻo Pauro te tahi tumu parau pāpū. I roto i tāna pure, tē vai ra hōʻē tumu parau tāna e hinaʻaro e faʻatae i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. Tē hinaʻaro nei Pauro atoʻa e faʻaitoito i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, i roto i teie mau tuhaʻa, e aha teie mau tuhaʻa? Tā tātou ia i tuatāpapa i te roaraʻa o te hepetoma. Tuatāpapa mai tātou te parau nō te pure, te parau atoʻa nō te haʻamāuruururaʻa i te Atua. Action de grâce. Haʻamāuruuru i te Atua. Tā tātou ia i taiʻo nei i roto i te ʻīrava 16, ā? ʻEfetia pene 1, ʻīrava 16, i ʻore i faʻaea i te haʻamaitaʻi i te Atua ia ʻoutou, i te faʻahitiraʻa ia ʻoutou i roto i tāʻu mau pure, ā? Terā, tei roto tātou te pure a Pauro. I oti mai, i muri iho ʻua tuatāpapa atoʻa mai tātou te parau paʻi nō te mana o te Vārua Maitaʻi. Te parau paʻi ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo mai tā te Atua atoʻa e hiʻo nei nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ā? Te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e rave, ā? ʻA pure ai Pauro, ʻa pure ai Pauro nō te ʻĒtārētia, tē hinaʻaro ra Pauro ē ʻia nehenehe te ʻĒtārētia ʻia, nā hea parau nei, ʻia vai i terā ʻatiraʻa tō rātou e tō rātou Atua, hau atu ai tō rātou Fatu ʻo Ietu Metia. Te mau taime atoʻa pure ai Pauro, tē hinaʻaro ra Pauro e ani i te ʻĒtārētia. Terā paʻi mana o te Vārua Maitaʻi. ʻIa nehenehe terā mana o te Vārua Maitaʻi ʻia vai noa i roto i te oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E te taime paʻi ʻa parau ai Pauro ē, ʻeiaha e tuʻutuʻu i te pure. Prier sans cesse. Terā ia tōna auraʻa, e au te mau mahana atoʻa, te mau māʻitiraʻa tā tātou e rave, tō tātou mau oraraʻa, te mea maitaʻi ānei, ʻaore rā te mau taime fifi, te mau taime mea mania i roto i tō tātou mau oraraʻa, tāmau ā tātou te haʻamāuruuru i te Atua. Tē hinaʻaro atoʻa ra Pauro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, terā paʻi mana, te mana o te Vārua Maitaʻi, e au atoʻa tātou ʻia rave mai iāna i roto i tō tātou mau ʻāʻau. Nō te aha? Nō te mea, te taime ʻa pāpaʻi ʻo Pauro i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, ʻaita faʻahou ʻo Ietu e vai ra i niʻa i te fenua nei. ʻUa hoʻi ʻoia, tā tātou ia i tuatāpapa mai i ananahi nei. Terā rā, tē hinaʻaro ra Pauro e faʻahiti paʻi tō ʻEfetia. E, pāpū, ʻua hoʻi ʻo Ietu i niʻa i te raʻi. Terā rā, ʻua tono mai ʻoia tāna, te Vārua Maitaʻi. Tā tātou ia e ʻoaʻoa nei i teie mahana atoʻa i te tau tā tātou e paraparau nei. ʻOaʻoa tātou nō te mea tē vai ra te mana o te Vārua Maitaʻi. E i ananahi nei, ʻua faʻahohonu faʻahou atu ā tātou teie parau nō te pure a Pauro. Teie hoʻi rā parau nō te tiʻafaʻahouraʻa mai tō tātou Fatu ia Metia, nā roto mai i te pohe, e te taime atoʻa ʻa faʻateitei ai ʻoia i te rima ʻatau, ā, tāʻu e hinaʻaro ra e taiʻo. I roto i te ʻīrava 20, ʻEfetia pene 1, e te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra, tāna i rave i te Metia ra, i faʻatiʻa ai ʻoia iāna mai te pohe mai ra. E i haʻapārahi ihora iāna i tōna iho rima ʻatau, i te pātireia ra i te ao. I roto i teie nau tuhaʻa e piti, tē hinaʻaro ra Pauro e parau ē, nā mua roa, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, tē nā ʻō ra maoti te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, e nehenehe ia tā tātou e tiʻaturi, i roto i teie tiʻafaʻahouraʻa e vai ra i mua ia tātou, terā ia tiʻafaʻahouraʻa i te pae vārua, te taime hoʻi mai ʻo Ietu. Faʻatiʻa faʻahou mai ʻo Ietu, terā mau feiā, terā mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻo tei ora i roto i te Metia, ʻo tei pohe i roto i te Metia. Tē nā ʻō atoʻa ra Pauro, maoti te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, tē hinaʻaro ra ʻo Pauro e faʻahiti ē, nā roto i te tiʻafaʻahouraʻa, e fānaʻo ia tō tātou, e fānaʻo te mau haʻamaitaʻiraʻa, roto i te ʻevaneria, roto i te parau nā te Atua, e te pārahiraʻa mai te mana o te Vārua Maitaʻi. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, te tuahine Ana, i te poʻipoʻi ʻāpī. E te piti o te tumu parau tā tātou i ʻāparau nei, ananahi nei, terā ia parau ē, i te tuʻuraʻa te Atua i ia Ietu i tōna rima ʻatau. E aha te auraʻa, terā te auraʻa, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou te ʻīrava 11, i niʻa aʻe roa i te mau ariʻi, i niʻa i te feiā mana, i niʻa i te pūai, i niʻa i te rarahi, i niʻa i te mau iʻoa atoʻa e faʻahitihia nei. ʻEiaha noa i te ao anaʻe ra, i te ao atoʻa ra i muri atu. Terā ʻō ra paʻi Pauro ē, ʻua tuʻu te Atua ia Ietu i tōna rima ʻatau, tōna pae ʻatau, ʻeiaha nō te parauraʻa ia tātou ē, e te pārahi noa mai ra ʻo Ietu i niʻa i tōna terōno. ʻEita, tē hinaʻaro ra nā roto i teie mau taʻo, hinaʻaro ra Pauro e faʻahiti ia tātou, haʻapāpū ia tātou, ʻo Ietu, tei niʻa aʻe i te mau mana atoʻa, tei niʻa aʻe i te mau pātireia atoʻa. ʻAita e taʻata i niʻa aʻe ia Ietu, ʻo Ietu, ʻo Ietu anaʻe. Terā te manaʻo tā Pauro e hinaʻaro nei. E tē tiʻaturi nei au, teie poʻipoʻi e faʻahohonu faʻahou atu ā tātou, teie parau nō te Metia, i niʻa aʻe i te mau mana atoʻa, tā tātou e tuatāpapa i te parau, i te poʻipoʻi. Teie nei te mau haʻapotoraʻa nō te mau ʻohipa tā tātou i tuatāpapa i te roaraʻa o teie hepetoma. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, teie mau faʻahaʻamanaʻoraʻa i roto i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou i te roaraʻa o te mahana i haerehia mai tātou. E teie mahana tē haere faʻahou nei tātou i niʻa i te hōʻē haʻapiʻiraʻa ʻāpī, te parau ia nō te Metia i niʻa aʻe i te mau mana atoʻa. E te uiraʻa i ʻō nei, ʻorometua, tē fāriu nei ʻo Pauro i niʻa i te auraʻa i rotopū ia Ietu e te mau mana atoʻa. I te mea haʻapāpūraʻa ia i te ʻatiraʻa o te Metua, o te Metia e te Metua, te ʻite, te ʻāʻau ʻāmuiraʻa te Metua atoʻa, i roto i terā parau ē, hau ʻē. Terā paʻi parau hau ʻē. Nō te aha paʻi ʻo pāpū, nō te aha paʻi ʻo Pauro i haʻapāpū ai, ʻaore rā, i ʻanaʻanatae roa ai i te parau nō teie mau mana, ʻorometua? ʻUa ʻite ʻo Pauro teie ʻohipa, ʻua ʻaraʻara te mata o Pauro teie ʻohipa, mai te taime hoʻi i ʻite ai ʻōna i tōna Faʻaora teie. I te ʻite ra ʻōna iāna iho nō te aha ʻoia i ʻaro ai te mau Teretetiano i mūtaʻa iho ra. I roto i teie mau faʻanahoraʻa, teie hōroʻahia ia Ietu tō te hau ʻē. ʻUa ʻite tātou, tō tamaʻi nei tā tātou e hiʻo mai ia, te ʻApotarupo te pene 12. Mai te ʻīrava 7, haere te ʻīrava 13, e tamaʻi rahi tei tupu nei i te raʻi. I ʻō, tei ʻō te vāhi te Atua ʻo Ietu e hau ʻē ai. Nō te mea hōʻē mana teie, ʻaita tā tāua, te taʻata nei, ʻaita roa atu te hōʻē e nehenehe e ʻaro iāna. Maori rā, teie te hau ʻē, ʻo tei faʻatupu terā tamaʻi i niʻa, e ʻua tiʻabaru roa mai te tahi i rāpae. Te mea terā i hau ʻē ai. E aha mau nā te faufaʻa teie parau, nā tātou nō teie poʻipoʻi nei. ʻIa hiʻo nei mai tātou, ʻApotarupo noa te pene 16 i te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra paʻi parau ē, tē nā ʻō ra Ioane i te parau ē, ʻite ihora vau e toru vārua faufau, mai terā nā rā te huru. E tē haʻapāpū ra ʻōna te parau te parau vārua faufau te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ʻōna ē, ʻo te mau vārua temoni hoʻi rātou. Terā te ʻohipa e hauhia e Ietu nei ia tātou, e te mea terā, tāna hinaʻaro parau atoʻa ra i tō ʻEfetia ē, e au ia ʻoutou, e au ia ʻoutou ʻia tāmau i roto i te Metia nō te aha, nō te mea hōʻē ʻaroraʻa terā tā rātou i ʻaro ra ia ʻEfetia, e ʻere te ʻaroraʻa nā te taʻata nei. E ʻaroraʻa rā nā teie nei hōʻē, e teie ʻo Ietu Metia. E ʻo Ietu anaʻe tē nehenehe e ʻaro te reira. Ioane te pene 14 ʻīrava 30, tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻō ra te pāpaʻi. Teie au, ʻaore e paraparau reʻa atu ia ʻoutou i teie nei. Tē haere mai nei hoʻi te ariʻi o teie nei ao. E ia taua mau mea nei ra. Tō te reo farāni, le prince de ce monde. ʻUa ʻite tātou ʻo vai teie. Te ariʻi o teie nei ao, tē haere mai nei ʻoia. Te auraʻa ra i teie taime. Teie taime tātou paraparau noa nei. ʻAita tōna i aura te mau parau riʻi tā tātou. Nō te mea tātari i haʻavarevare roa teie nā muri noa te pātia haere. E tōna ʻāfaro teie ʻohipa tā tātou e rave ra. Vāhi pāpū ra terā ia ʻohipa tā tātou e ʻaro, te tumu atoʻa ia tātou i faʻahiti, i paraparau noa i te parau nō ʻevaneria i roto tā tātou mau ʻāfata teata, i te mau mahana atoʻa. Māuruuru, ʻorometua. Tō tātou ʻaroraʻa, e ʻere te ʻaroraʻa, nō te ʻaroraʻa i terā ʻētāretia, ʻaore terā te tahi faʻaroʻo, eʻita roa atu. Tē ʻaro ra tātou, nā niʻa i te mana o Ietu, i teie nei faʻanahoraʻa e orahia ra te ariʻi nei o teie nei ao. I faʻahiti na tātou inānahi nei te parau nō te pāpetitoraʻa nō te pohe. Hōʻē ā te reira mau faʻanahoraʻa. Tēnā mau faʻanahoraʻa. Nā teie tamaiti tarara teie mau faʻanahoraʻa i faʻaō mai. E te mea ia, e au ia faʻatītīʻaifaro mai tā tātou ia i rave mai inānahi nei, e tē vai noa ra te tahi mau huʻahuʻa riʻi i teie mahana. ʻIa riro nei tātou te hōʻē ʻati te parau ē, e rau pāpā niʻa i te raʻi. Niʻa i te raʻi ia i te aha? Mea nāhea i te raʻi niʻa i te raʻi? Pāpaʻi mea nahonaho maitaʻi, te parau o te roto teie, o Ietu iho, te mana ia tā tātou e paraparau ra i teie mahana. Niʻa i te raʻi i te aha? Te taime tae mai e te Vārua Maitaʻi i te mau pipi, te ʻOhipa te pene 2. Tē nāhea ra ʻo Petero te parau. Tō tātou paʻi, teʻoteʻo noa ia tātou i tō tātou pāterehareha a Tāvita. E raʻi ʻōna i ʻō aʻe roto i te menema. Mai te peu te parau ra ʻōna e raʻi ʻō aʻe i te menema. Nō te aha paʻi tātou i teie mahana e faʻahiti noa ai, e raʻi niʻa i te raʻi. E rā tō mau ʻaroraʻa rahi ra, tāna i hau ʻē ai ʻōna. E ʻite mau ia Tātani te faʻanahoraʻa. Iopa te mea, ʻōna taiʻo na ia Iopa, Iopa te pene 1, ā. Mea ʻōna terā taiʻo na, faʻahiti ia ra paʻi te parau nō Tātani paʻi ʻo teie ariʻi nō teie nei ao, ā. Taiʻo na mai tātou te pene 1. Te Atua tē parau ra ia Tātani. Tātani, inaha ʻoe. E, i faʻaʻati mai nei ʻo teie nei ao. ʻIa hiʻo na tāua i teie huru parau. ʻIa hiʻo tāua teie huru parau. Tē faʻatiʻa ra hoʻi ʻōna i terā parau tā Ioane pene 14 ʻīrava 37 e 30 e parau ra. Te ariʻi o teie nei ao. Tē faʻatiʻa ra ʻōna hoʻi te ariʻi o teie nei ao, nā te ara mai nei au. Faʻaʻati mai nei au teie ao. Faʻaʻati mai nei au teie tuhaʻa, tae roa nei au te iti. I parau ai ʻōna, ʻaita i te tūtau ia Iopa, ʻua ʻite ia Iopa. Haʻapaʻo teie. Tē nāhea ra ʻōna te parau. E, pāpū maitaʻi ʻoe, ʻaita i niʻa i te ʻōrima haʻamaitaʻi iāna. Nā ʻoe, nā tātara na te mau fānaʻo, tō tāna fānaʻo ra e riro, e tuhi mai ʻōna ia ʻoe. E taiʻo atu ʻo teie ʻīrava, Iopa te pene 1, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra ʻōna te parau ē, ʻua parau ihora Iehova ia Tātani. Te vāhi e tā hinaʻaro ra i haʻapāpū terā parau. ʻUa parau Iehova ia Tātani, inaha, tāna atoʻa ra mau taoʻa tei tō rima ia. ʻEiaha rā tō rima e rave noa atu iāna iho. E paʻi e tupu mai, pāpā te auahi. ʻOe te tamariʻi, e hana atu te parau ʻanimara te faufaʻa rahi. Tāhuri mai te pene 2, hōʻē ā taʻiraʻa parau, nā te ara mai nei ʻoia. E, ʻua atu ra e tōʻu taeaʻe ia Iopa, tē ʻite atu ra ʻoe. Nā ʻō mai hoʻi aʻera. Nō te mea e pāruru noa ʻōna iāʻu, pāruru noa ʻoe iāna. Teie te parau te ʻīrava 6. ʻUa parau atu ra Iehova ia Tātani, e tāpeʻa e ʻāvau nei teie parau mai tā tātou ʻīrava ʻarauaʻe, terā ʻīrava ʻarauaʻe, e teie ʻīrava 6, tē nā ʻō ra te parau. ʻUa parau atu ra Iehova ia Tātani, inaha tāna atoʻa ra mau taoʻa i tō rima, ʻeiaha rā tō rima e rave noa atu iāna iho. Tautaʻiraʻa parau ā teie. E aha mau na tā hinaʻaro ra parau, i taiʻo ai au terā parau, ʻua parau atu ra Iehova ia Tātani. Hōʻē ā teie parau tāna, tā Ietu i parau teie ia tāna ra mau pipi, ā. Pene 12 te ʻīrava 31 tē nā ʻō ra. E teie nei, e faʻaʻapahia tō teie nei ao. E teie nei, e heʻe ai te ariʻi, i Ruta te pene 22, 31 tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu, e Timona, e Timona. Inaha ʻia ani na Tātani ia ʻoutou ʻia ueue mai te titona ʻia ueuehia ra. Te mea ia vau i onoono ai terā parau nō Iopa, ʻua parau ihora Iehova ia Tātani, ʻua parau ihora Iehova ia Tātani, e ʻū nei te Ruta te pene 12, ʻua parau, inaha ʻua ani mai ʻo Tātani ia ʻoutou ʻia ueue mai te titona ra. ʻO te aha te auraʻa teie parau? Terā parau tā ʻoe, terā parau hau ʻē. E mana tō Tātani, e aha mana nō te mau mea atoʻa. E au iāna ʻia ani iā Ietu te parau faʻatiʻa ʻia ueue i tāna mau pipi mai i tōna ra te huru. Te faufaʻa ïa te parau atoʻa ïa nō Iopa. ʻUa parau atu ra Iehova, tē tāʻotiʻa ra Iehova te mana o Tātani. E, ʻāraʻe, terā rā. Taʻa noa atu ē ʻo ʻoia te ariʻi o teie nei ao, e tāʻotiʻahia tāna mau ʻohipa atoʻa i raro nei. E aha te tāʻotiʻaraʻa? Nō te tāʻotiʻa ē, nō terā mea ʻo Ietu, i hau ʻē. Tei niʻa atu ʻōna i te mau mea atoʻa. Ioane te pene 12, 31 teie, tē nā ʻō ra, e teie nei, e faʻahapahia i teie nei ao. E teie nei, e heʻe ai te ariʻi o teie nei ao. Justement. Tōna taiʻo, tōna pohe mahana, mea taiʻohia ʻōna i teie mahana. Tē rave ra ʻōna i tāna mau peu atoʻa i raro nei. Te mau rāveʻa atoʻa, ʻua ʻite tātou te tumu ā, nō te mea ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia teitei aʻe i tōna terōno i tō te Atua. Te auraʻa ʻua hinaʻaro mau noa ʻōna ʻia riro ʻōna ei Atua. Te auraʻa rā hinaʻaro ʻōna te mau taʻata e haʻamori iāna. Te auraʻa ïa teie parau. E te mau taʻata noa atu e haʻamori i te Atua mau ra, e fārerei ʻoutou i tā ʻoutou. E, teie nei rā. Faufaʻaraʻa ïa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana. Te onoonoraʻa ïa a Pauro nō te mau taʻata nō ʻEfetia. Te onoonoraʻa te aha, te niuraʻa ia rātou iā Ietu nō te aha ʻo ʻoia anaʻe te nehenehe e tāʻotiʻa taua mana ra. ʻEita ʻōna nehenehe e rave nō tōna hinaʻaro. ʻEita. E au ʻia ani te parau faʻatiʻa iā Ietu, mea rahi terā. Te ʻino atoʻa, e au ʻia ani te parau faʻatiʻa. Mea ʻareʻare atoʻa i teie, teie ānei. Terā paʻi ïa te parau nō tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, ʻo Ietu ʻo tei hau ʻē te mau mea atoʻa. Tano maitaʻi tā tātou taiʻoraʻa inanahi. ʻUa parau Iehova i taʻu Fatu. E pārahi ʻoe i taʻu rima ʻatau. Tē ʻitehia ra teie ʻo tei faʻateiteihia. E ʻua tano hoʻi nō te aha, e mana terā e mau rahi ra e ana. Tē ana ra te mahana haʻavā atoʻa, tae te mahana hopeʻa ra. Terā ïa ana te tahi pāhonoraʻa nō tāʻu e ui i te poʻipoʻi nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua Herehia, i roto tā tātou te piti o te tumu parau. Te parau ïa nō te hiʻoraʻa tumu o te peu tahutahu i roto i te ao Hereni, ʻo tē ʻitehia i te hōʻē ao vārua ʻo tē faʻaʻohipa i tōna mana fātata, i niʻa i te mau tuhaʻa atoʻa o te oraraʻa. Tē faʻatupu nei, ʻaore rā, tē faʻataʻa ʻē nei teie nei mau tahuʻa i te mau vārua faʻaora o te mau vārua ʻiʻino, ʻaore rā, te ʻiteraʻa i tō rātou tereraʻa pūai i roto i tō rātou mana. Nā roto rā i teie nei, teie ʻite-roa-raʻa o te mau veʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa i pārahihia, ʻaore rā, pāpaʻihia i te mau taritoa nei, tē vai ra nō te faʻatere i te feruriraʻa o taua mau taʻata tātaʻitahi ra, ʻia tono i te faʻaʻohiparaʻa e te oraraʻa ʻia hōʻē mai i te faʻatupuhia i te mau vārua. Te uiraʻa i ʻō nei, ʻorometua. Tē hinaʻaro atoʻa nei ʻo Pauro e faʻaʻite ē, nā roto paʻi i teie nei mana e faʻatupuhia ra i teie nei mau tahutahu, tē hinaʻaro ra ʻo Pauro e faʻaitoito i tō ʻEfetia, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻatea mai i teie nei mau faʻanahoraʻa nō te mea eʻita rātou e ora i roto i teie nei peu e faʻanahohia ra e rātou. ʻOrometua. ʻOia, ʻoia, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana. ʻUa māramarama maitaʻi tātou ē, teie hoʻi te huru i ʻEfetia. Teie hoʻi te ʻohipa e tupu nei i ʻEfetia. Hōʻē teie ʻoire tapihoʻoraʻa i te mau mea atoʻa. Hōʻē teie ʻoire e ō noa mai te parau nō te moni. Te tahi teie ʻoire e rave i te mau rāveʻa atoʻa ʻia nehenehe tātou ʻia taoʻahia. ʻIa hoʻi na mai tātou i roto i teie ʻaʻamu, i roto i te puta ʻOhipa, te pene 19, e te ʻīrava 11, te 20, e tae te hōʻē taime, mai tā ʻoe taiʻo iho nei, ā. Te fā nō teie mau taʻata tahutahu, tē hinaʻaro nei rātou i te ʻimi, e aha te vārua, ʻaore rā, te vārua maitaʻi ānei e vai ra roto te tahi taʻata e te tahi vārua ʻino. ʻIa au tō rātou feruriraʻa, tē manaʻo ra rātou ē, tē rave ra rātou te maitaʻi. Tē rave ra rātou te hinaʻaro o te Atua. ʻIa au tō rātou feruriraʻa. ʻIa hoʻi anaʻe mai ra tātou i roto i teie puta, roto i teie ʻīrava, ʻOhipa te pene 19, ʻīrava 11, tae atu 12, ā? ʻAʻamu teie o te nau tamaiti tā Seva, ā? Seva, ā? E aha te ʻohipa tā rātou e rave nei? Terā tā rātou ʻohipa. Te parau paʻi ia nō te tohutohu, ā? Parau ānei nō te mau ʻohipa, te mau mana, ā? ʻIa au tō rātou feruriraʻa, mea tano. Mea tano. Teie nei, nā roto i te faʻahitiraʻa i te iʻoa o Ietu, nō te, nā hea parau nei, nō te camoufler paʻi i teie ʻohipa e vai nei. E aha tā rātou e parau ra? E tiʻavaru nei rātou te mau temoni, nā roto i te iʻoa ia Ietu, terā Ietu tā Pauro e poro ra. Terā paʻi Ietu tā Pauro e, nā hea parau nei, e haere nei e poro nā roto i te mau ʻāroʻa i ʻō nei e Efetia. Tē rave nei mātou teie rā, teie mau tuhaʻa ʻohipa, te parau nō te tohutohu, tē rave nei mātou nā roto i te iʻoa o Ietu. Mai tāʻu faʻahiti ihora, ʻua manaʻo rātou ē, teie hoʻi te ʻohipa e tupu. Teie hoʻi te ʻohipa e au ʻia rave. ʻOhipa tano teie nō rātou. Teie nei te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 15 ē, paraparau mai nei teie vārua ʻino, ā? Vārua ʻino ia rātou. Tē nā ʻō ra paʻi tōna reo tō te ʻīrava 15, ʻOhipa, ā? ʻOhipa, pene 19, ʻīrava 15. Taiʻo atu vau, ā? ʻOhipa 15. E te ʻīrava 16, 19. ʻĪrava 15. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava. ʻUa nā ʻō mai ra te vārua ʻino. ʻUa ʻite au ia Ietu. ʻUa ʻite hoʻi au ia Pauro. ʻO vai rā ʻoutou? E tare tātou. Tē manaʻo noa nei, ʻua manaʻo noa ra teie mau taʻata, teie mau tamaiti a Seva ē, te ʻohipa tā rātou e rave ra, tē rave ra rātou te hinaʻaro o te Atua. Tē pāhono mai ra te vārua ʻino ia rātou i te ʻīrava 15. ʻUa ʻite vau ia Ietu. ʻIa parau anaʻe te vārua ʻino, ʻua ʻite vau ia Ietu, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra vau te ʻāʻamu i roto i te puta Mareto, i roto i te ʻEvaneria Mareto. E te pene 5. Terā paʻi taime e haere ʻo Ietu i roto i te tahi vāhi, fārerei atu ra hoʻi e temoni. E te iʻoa o te temoni, tē nā ʻō ra nā tō te reo farāni, Légion. E terā temoni Légion, e ʻere hōʻē noa temoni, e ʻere noa e piti temoni, ʻaore 10 temoni. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou Légion, e tauatini ra e rātou rahiraʻa i roto i teie taʻata ʻo tei uruhia e te temoni. E aha tō rātou reo te parauraʻa ia Ietu? Tē nā ʻō ra tō rātou reo i roto i teie ʻāʻamu. E Ietu, te Tamaiti a te Atua. E aha ʻoe e haere mai ai e haʻarepurepu i tō mātou oraraʻa i teie mahana? E aha ʻoe e haere mai ai e haʻafifi ia mātou i teie mahana? Tē taʻa ra tātou? E i roto i teie ʻīrava 10, ʻOhipa 18, ʻīrava 15, tē paraparau faʻahou ra teie vārua ʻino. ʻO mātou, ʻua ʻite vau ʻo vai Ietu. ʻUa ʻite atoʻa vau ʻo vai Pauro. Paraparau ra te vārua ʻino i teie mau taʻata tohutohu i ʻEfetia. Nā ʻō ra, ʻoutou rā, ʻaita vau i ʻite ʻo vai mā ʻoutou. ʻAita vau i ʻite ʻo vai mā ʻoutou. Tē nā ʻō ra te ʻāʻamu i roto i te ʻOhipa pene 19 ē, ʻua uru roa atu ra rātou te temoni, ā? ʻUa uru roa rātou te temoni, e parau tātou ē ʻua pau atoʻa rātou, ā, e pohe atoʻa rātou, ā, nō te ʻohipa tā rātou e rave ra. I roto i te 18, ʻīrava 18, i roto i te ʻOhipa, mea rahi roa te mau taʻata i tiʻaturi te iʻoa mau o Ietu, te mana o Ietu, te mana e vai ra i roto i te iʻoa o Ietu. E vai, mea rahi roa rātou, ʻua tuatāpapa tātou. Te reira i te tuatāpaparaʻa mātāmua. E aha tā te mau taʻata tohutohu e rave, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 19, e ʻere pauroa ʻo rātou. Te rahiraʻa rātou, e ʻāfaʻi tā rātou mau puta, terā mau puta tohutohu, terā mau puta e tē vai ra te mau ʻohipa tātani i roto, hōpoi, e tūtuʻi, e tūtuʻi, e tāuauhei i teie mau puta. E tē nā ʻō ra teie parau ē, teie ʻāʻamu, te taoʻa moni paʻi e nehenehe e roaʻa mai i teie mau puta. 50 000 pièces d'argent. tē nā ʻō ra nā tō te reo farāni, 50 000 pièces d'argent. Terā tōna auraʻa, à peu près, tā tātou moni, à peu près, faito 4 milliards tā tātou moni. Terā mau puta i tūtuʻihia. Tē taʻa ra ia tātou, hia paʻi tō Pauro tāmuiraʻa atu te pitopito. I roto hoʻi i te parau nō te tapihoʻoraʻa, te parauraʻa o Pauro, e mea mā, Ietu, ʻo Ietu te mana. ʻO Ietu tei niʻa aʻe te mau mana atoʻa. ʻO Ietu tei niʻa aʻe terā mau temoni atoʻa tā ʻoutou e parau ra tē tiʻavaru ra mātou i te temoni. Terā mau temoni, ʻua ʻite atoʻa rātou ʻo vai mau ra ʻo Ietu. Te uiraʻa, tātou paʻi, tātou. ʻO tei fāriʻi ia Ietu tō tātou oraraʻa, ʻua mātau rānei tātou ia Ietu? ʻUa ʻite mau rānei tātou ē, terā Ietu tei pohe nō tā tātou mau hara, ʻo tei tiʻa faʻahou mai, ʻo tā te Atua i tuʻu i te pae ʻatau, i tōna pae ʻatau? ʻUa mātau tātou terā Ietu? Mai te peu mātau tātou ia Ietu, e parau mai atoʻa te mau vārua ʻino, ʻua ʻite vau ʻo vai terā, nō te mea tāʻu tamaiti terā. Mai tā te ʻorometua Didier i faʻahiti ihora, te taime a parau ai ʻo te Atua e rāua Tātani nō Iopa, ā? Tē nā ʻō ra te reo o te Atua, tē ʻite mai tāʻu tāvini ra ʻo Iopa. Tē taʻa ra, ʻua ʻite atoʻa te Atua, teie tāʻu tāvini, teie tāʻu tāvini vahine, teie tāʻu tamaiti, tāʻu tamahine. Teie nei, nō tātou, ā? Teie nei hoʻi nā mea vau nīsio teie tumu parau, Ietu, te mana, ā? I niʻa aʻe i te mau mana atoʻa. Nō te aha paʻi ia Pauro faʻahiti i teie mau parau, ā? Tē ʻite nā mea vau, ʻEfetia, pene 10, pene 1, ʻEfetia pene 1. E te ʻīrava 21, 22. I niʻa aʻe roa i te mau ariʻi, i te feiā mana, te pūai, te rahi, te mau iʻoa atoʻa e faʻahitihia nei, ʻeiaha i teie nei ao anaʻe ra, i te ao atoʻa ra e a muri atu. E ʻua tuʻu hoʻi i te mau mea atoʻa nei i raro aʻe i tāna ʻāvae. E ʻua haʻapaʻo hoʻi iāna ei upoʻo i niʻa iho i te mau mea atoʻa i te ʻĒtārētia nei. Tē taʻa ra ia tātou. ʻUa tuʻu te Atua te mau ʻohipa atoʻa i raro aʻe tōna. E riro te mau mea atoʻa, mai tā te taramo e faʻahiti ra, ā? ʻUa tuʻu te Atua te mau mea atoʻa ei tapuaʻe ʻāvae nō Ietu. Parau tātou ē, ʻo vai tā tātou e hinaʻaro ra e haʻamori? E hoʻi atoʻa mai i roto i te feruriraʻa, te parau paʻi ē, i roto i te puta ʻApotarupo. Te puta ʻApotarupo, e te pene 12, e te ʻīrava 7. Tupu aʻera hōʻē tamaʻi i niʻa i te raʻi, ā? Roto pū i Mihaera i tāna mau merahi, e ʻo Tātani tāna mau merahi. ʻO vai tei pau? E ʻua ʻite tātou Tātani tei pau. Tātani tei pau, tiʻavaruhia mai, tiʻavaruhia rāpae i te pātireia. Parau tātou, haʻamāuruuru vau i te Atua. E fānaʻo noa atoʻa ra nō tātou, i te haʻapāpūraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, nō te mea ʻo Ietu, ʻo Ietu anaʻe tā tātou e au ʻia haʻamori, ʻia auraro, e au tō tātou e fāriʻi iāna i roto i tō tātou mau oraraʻa i teie mahana atoʻa. Hau atu i teie mahana, te tuahine Ana, nō te mea tē fātata noa atu ra tātou i te hopeʻaraʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. Hau atu ai tātou. E parau paʻi tātou ē, tātou te ʻEfetia i teie poʻipoʻi. ʻO tātou atoʻa, ʻo tei pāpaʻihia mai teie rata, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Haʻamāuruuru vau i te Atua, ā? Te ariʻi te mau manaʻo, te tuahine Ana, e au tāʻu e uiraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia, i roto i teie nei mau haʻamāramaramaraʻa. I roto i te faufaʻa o te piʻiraʻa i te iʻoa o te mau, nehenehe e parau mau tautohu, ʻorometua Didier, te mau tāpaʻo anaʻe, te oraraʻa faʻaroʻo i ʻEfetia, i roto ia te ʻOhipa 19, pene 19, ʻīrava 13. I roto paʻi tō rātou oraraʻa, i te tahi mau taʻata ʻē mai teie mahana. Tē hinaʻaro nei ʻo Pauro e haʻapāpū ē, te auraʻa paʻi o teie mau mana tō rātou. Tē hinaʻaro ra rātou ē, ʻo rātou ā, tō niʻa ā i te Metia. E tē faʻahiti nei te ʻEfetia i te pene 1 ʻīrava 21. Tē hinaʻaro ra ʻo Pauro e haʻapāpū te auraʻa i roto pū i te Metia, teie te mana. Teie Ietu i faʻaʻitehia tei niʻa aʻe i te mau ariʻi, e te feiā mana, e te pūai, e te rahi. E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei, ʻorometua? E, nō tō terā uiraʻa, e pūʻohu ʻōna i niʻa i te parau a te ʻorometua Herehia i faʻahiti nā mua noa atu. E taʻi ʻōna mai tātou te ʻOhipa pene 19 ʻīrava 13, e ʻere i te taʻata ʻē teie. E mau taʻata, mau taʻata tā ʻua ʻite i te parau nō te Atua. Te mea taʻi ʻōna mai tātou teie parau nei, teie parau tohutohu e ʻĀti Iuta. Te auraʻa ra, ʻua ʻite na rātou te parau nō te Atua. ʻUa riro atoʻa ra ei ʻānoʻiraʻa atoʻa. ʻUa rave faʻahou, ravehia mai te peu ʻua ravehia mai te peu a tō ʻEfetia, ʻua ʻānoʻihia atu e te ʻohipa tā te Atua. E ʻōna te mau taʻata. ʻUa ʻānoʻi, ʻua ʻānoʻi teie ʻohipa. ʻA, 10, tuʻu noa atu te iʻoa. Tuʻu noa atu te iʻoa Iehova. Mau taʻu rā ia taʻu na mai nō tā rātou rā mau faʻanahoraʻa nō roto ia i ʻEfetia. ʻA ia tae te hopeʻa ra, ʻa tuʻu noa mai te iʻoa o Iehova 10. I ʻō riva i te parau ā, e ʻua ʻite tātou te ʻohipa i tupu i muri mai. Teie parau e ʻere paʻi nō ʻōna nei. E nā, e rā e mai ki tō, tae mai te mahana, i ʻō tāua nei, tae mai te mahana, parau taʻata e piʻihia ra te tiano, ʻĀti Iuta, te rite tiano, tē haere atoʻa ra rātou fāfā te mau taʻata nei. Tē haere rātou hiʻo terā mau taʻata, te mau tohutohu, tae mai te mahana. Tei hea atu ra paʻi ia te faufaʻaraʻa terā tiʻaraʻa te rite tiano. E? E ʻere ānei? Teie tō paʻi ʻĀti Iuta. Hōʻē nūnaʻa teie ʻo tei māʻiti, ʻo tei faʻataʻa-ʻē-hia i te mau nūnaʻa atoʻa. Tei hea atu ra paʻi ia i taua taime ra. E te parau nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa, ʻaita atu maoti ra te niuraʻahia i niʻa i te Metia, niuraʻahia i niʻa ia Ietu. I ʻō rātou i taʻa-ʻē ai i te mau nūnaʻa atoʻa. Parau nō te tohutohu. E te ʻohipa tā rātou e rave ra. Tā tātou i ʻite i roto ia Taniera te pene 2. E ʻere ānei, e taʻoto atoʻa tā te ʻōrama tā te ariʻi. Haere mai nei piʻi nei tāna mau feiā tohutohu. E mea rahi tāna mau feiā tohutohu. E aha te ʻohipa i ʻitehia? E paʻa. ʻAita e nehenehe e pāhono te uiraʻa i uihia mai. Hōroʻa mai te, ʻia tātara mai, ʻia hōroʻa mai te ʻōrama nā mua roa, e ʻia tātarahia taua ʻōrama ra. ʻAita hōʻē paʻa. Nā vai te reira i tātara? Nā Taniera. E aha te parau tā te ariʻi i parau ia Taniera? Tei iā ʻoe ra te Atua parau mau. E ʻere te ʻo tātou i te taʻa-ʻē-raʻa o terā mau faʻanahoraʻa. I haere moemoeahia, teie ʻohipa nei e ʻere tei roto i te taʻata teie ʻohipa. Tei roto noa hoʻi terā ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino. E taiʻo atu ʻo teie ʻīrava Torinetia 1 te pene 4 ʻīrava 4 tē nā ʻō ra. ʻOia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore e te atua o teie nei ao, e rā faʻahou ā ʻoia. ʻIa ʻore te māramarama o te ʻevaneria hanahana o te Metia, o te hōroʻa o te Atua ra, ʻia ʻanaʻana mai i roto ia rātou. Tē ʻite ra ia, e teie nei, teie nei atua o teie nei ao. Teie fatu o teie nei ao, teie ʻohipa nei, e ʻimi nei te mau rāveʻa atoʻa, te mau rore atoʻa, e ʻia tiʻaturi hoʻi te taʻata e parau mau terā. E, te parau mau e ʻere te reira, te ʻevaneria te parau mau. Te mau taime e faʻaroʻo noa atu ʻoe te hara ʻoʻo, e faʻaroʻo noa atu te mau taʻata e fārerei i te tahuʻa. ʻUa parau mai ʻōna e mai terā, mai terā, mai terā. E te mau taʻata tāna e parau mau hoʻi ā terā, ʻua pohe ānei, mea pāpū te parau nō te pohe, ʻua oti, ʻaita tōna parau faʻahou. E teie te faʻahou mai nei te parau te iʻoa o te mau taʻata pohepohe. Te au te hara ʻoʻo te mau mea. E riro i te, i taiʻo noa terā ʻīrava i ʻarau, te ʻApotarupo te pene 16 ʻīrava 13. ʻIte ihora vau e toru vārua faufau mai terā vārua rā, mai terā nā rā atu. ʻĪrava 14, e vārua temoni hoʻi rātou. Tē ʻūʻana ra tāna ʻohipa. E vārua temoni. ʻOia terā parau vārua temoni, terā ʻīrava 13, e toru vārua faufau. Tē ʻitehia ra te ʻaroraʻa rahi i teie mahana. Tē tono ra Ietu i tāna e toru merahi. Tē tono ra te tahi tāna e toru temoni. E ʻio e tātou i teie ʻaroraʻa e orahia nei te taʻata i teie mahana. ʻAita e fifi i roto i te taʻata. ʻAita. Tē rave ra Ietu tāna tuhaʻa. Tē rave ra te temoni tāna. Tā tātou, hia tātou te ʻaporaʻa mai. Vai pāpū ra, tā tātou i taiʻo Torinetia 1 pene 4 te ʻīrava 4, tē haʻapōirihia ra te feruri e te taʻata. mā te tiʻaturi ē, tē tano ra ē, ʻoia tae mai i teie mahana. E faʻaroʻo tātou te parau nō te tāpati mau teie mahana, e parau rātou 10. Ana hōʻē Atua. Te taʻa ra. E ui e tātou, e hōʻē Atua i te aha? Te Atua tā mātou i haʻamori, te Atua i hōroʻa mai tāna pāpaʻi i teie mahana. ʻEiaha terā tā te taʻata i hāmani mai. Tō muri mai te reira ra, teie Atua, teie Atua o teie nei ao. Mea mōrī, mea māramarama maitaʻi, mea māramarama maitaʻi tāna ʻohipa te raveraʻa mai. Ā, tē vai ra tā te Atua, ʻua noa mai ʻo 10, e ʻite hōʻē fifi. Hae, mea mā. ʻUa ʻite tātou e mana rahi tōna, tei piʻi iho ʻōna, tei niʻa iho ʻōna ki te rōno. E mana rahi tōna. Tāna i parau, i parau, ʻeita ʻōna e hoʻi faufaʻa ʻore noa. ʻIa tae na i te mahana taumau ra, e māʻiti iho ā te puaʻaniho haere terā pae, e te māmoe e te Te mea ia e au tātou ʻia feruri maitaʻi i teie mahana. Te tahi ʻīrava atoʻa tā hinaʻaro taiʻo ia tātou i teie taime. Nō te haʻapāpū roa ra paʻi teie tuhaʻa ʻohipa e ravehia ra te parau nō Taura. Ā? Te Mau Ariʻi, tō te mea puta Te Mau Ariʻi. Tāmuera, Tāmuera, puta Tāmuera. Pene 28. I te reira ʻo Tāmuera teie nuʻu rahi o te Firiteti tē haere mai ra, tē vai ra terā haʻapeʻapeʻa ʻoia. E te heʻe, nāhea rā, haere fafai te Atua. Inaha hoʻi, ʻua pohe, ʻua pohe paʻi teie ʻo tei pāruru nei iāna. Ā, Tāmuera, ʻua pohe Tāmuera. Ā, haere hiʻo te taʻata pohe mea tohutohu. E te ʻohipa terā e au ʻia ʻite roa, e ʻohipa i au ʻore roa hia te Atua, teie mau taʻata e haere nei fafai te mea te feiā pohepohe. ʻEita te Atua e au. Te niʻa o teie tumu, teie tuhaʻa, e tuʻu riʻi ʻua hōʻē, e taiʻo nō te parauraʻa e mea mā, teie ʻia pohe na tō tātou mau fētiʻi, e ʻeiaha e paraparau iāna. ʻUa pohe, ʻeita te Atua e ʻāfaro tēnā ʻohipa. Te haereraʻa atu fafā, e ʻua ʻite tātou te ʻāʻamu o teie. Taiʻo atu ā te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra te parau. ʻUa parau atu ra Tāmuera iā Taura. Ā? ʻUa parau atu ra Tāmuera iā Taura. Te auraʻa tē paraparau ra Tāmuera rā ʻo Taura. Tē ui ra ʻoe e Tāmuera inaha hoʻi ʻua pohe. Te ʻīrava 13 te hopeʻa ra tē nā ʻō ra. Tē ʻite nei au i te Atua i te paʻumaraʻa mai, mai niʻa mai raro mai i te fenua ra. ʻOia e teie Atua ia tātou e manaʻo. ʻAita atu maoti rā teie Atua o teie nei ao. Tē haere mai ra faʻaʻite i tōna hōhoʻa. Mā te manaʻo ra ē ʻo Tāmuera teie ʻaita. ʻUa taʻoto ʻo Tāmuera. E mā nō terā teie ʻaroraʻa, teie mahana. Inanahi nei, ʻua ʻite te mau mahana nei, ʻia fiu au, e haere ʻo hiʻo teie nei, ia YouTube, mā te parau nō teie nei taʻata rahi ia Christian Prince. ʻO te taʻata terā e ō nei i roto i te parau, tāna tāpura ʻohipa, te tomoraʻa i roto te mau Mahometa. Mea mā. E riro tātou e ʻite maitaʻi i te tahi mau ʻaroraʻa faʻaʻāpiʻapi-raʻa. E faʻahiti-noa-hia te parau o te Atua, e faʻaʻāpiʻapi-hia. Te mau rāveʻa atoʻa. E ʻia pā, ʻua pāpū iāʻu teie mahana ē, terā mau faʻaʻāpiʻapi-raʻa. E ʻere, e tū, maoti rā terā hōʻē mana ia, ʻo tē hinaʻaro e tāviri te mau mea atoʻa. E mana tā tātou i taiʻo mai te poʻipoʻi mai ia, parau ia nō te Atua o teie nei ao. Terā ia te tahi pāhonoraʻa nō teie uiraʻa. Nā, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua herehia. Mai te peu paʻi ʻua māramarama te feiā faʻaroʻo i teie mahana. Nō te aha paʻi rātou i peʻe noa ai i teie mau parau o teie mau tahuʻa e ʻaita rātou e tiʻaturi i te Mesia, e tahuʻa rahi hoʻi teie nō te faʻaoraraʻa ia tātou tātaʻitahi. ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi, e haʻamāuruuru atoʻa i te Atua nō teie mau pāhonoraʻa nā roto mai te ʻorometua Didier, ā? ʻEiaha roa tātou e manaʻo teie mau manaʻo faʻahaparaʻa. Nō te mea rā ʻua here atoʻa mātou ia ʻoutou, tā mātou e hinaʻaro ra e faʻaara ia tātou. Faʻaara ia tātou. Te ʻohipa teie e tupu nei i roto i te ʻĒtārētia i ʻEfetia. Tē nā ʻō atoʻa ra i te manaʻo, te ʻohipa atoʻa e tupu nei i teie tau. te tau tā tātou e ora nei. I roto i te Mataio te pene 1, Mataio te pene 24. Mataio te pene 24, te taime ia ani ai, te taime ia ani ai te mau pipi ia Ietu, ia Ietu, ā? Te taime ia ani ai te mau pipi ia Ietu, hōroʻa mai na ʻoe, te Fatu, hōroʻa mai na ʻoe, faʻaʻite mai ʻoe ia mātou te taime, te taime ʻoe e hoʻi mai ai, ā? Faʻaʻite mai ʻoe ia mātou, e aha mau te tāpaʻo e hoʻi anaʻe mai ʻoe. Faʻaʻite mai ʻoe. Tē nā ʻō ra i te ʻōmuaraʻa, ʻia ʻite ʻoutou i te mau ʻohipa atoʻa ʻia tupu, e nānā tō ʻoutou mata i niʻa. Nō te mea tē fātata mai ra tō ʻoutou Faʻaora i te hoʻi mai. Terā taime, e faʻahiti atoʻa Ietu ē, ʻia ara atoʻa ʻoutou. ʻIa ara atoʻa ʻoutou, ʻeiaha noa atu hōʻē e haere mai, faʻahema ia ʻoutou. Que personne ne vous séduise, ā? Nō te mea i tae atu nō te hopeʻa, mea rahi roa te ʻohipa i tupu, nō te faʻahemaraʻa, faʻahemaraʻa i te mau taʻata atoʻa. E ʻimi ai te rāveʻa nō te faʻahemaraʻa i te mau taʻata e nehenehe atoʻa. Mau taʻata e nehenehe atoʻa e parau nei te Teretetiano mātou, tē rave, tē haere nei mātou i te pureraʻa. Tē nā ʻō ra te parau, e tae roa atu i te faʻahemaraʻa terā mau feiā ʻo tei māʻitihia. Jusqu'à même séduire les élus. Mai te peu paʻi e te faʻahiti ra Pauro roto i teie mau ʻīrava, roto i teie rata tāna e, teie te ʻohipa i tupu. I te anotau o Pauro, te ʻĒtārētia ʻEfetia, teie atoʻa te ʻohipa i tupu nei i te tau. ʻIa ʻore paʻi tātou e māramarama, te tuahine Ana. Te mana paʻi o te Atua, te mana o Ietu. ʻIa ʻore paʻi tātou i tiʻaturi paʻi terā parau tā te Atua e parau ē, tei niʻa aʻe ʻo Ietu i te mau mana atoʻa. ʻIa, e tuʻu nei i te mea, e aha paʻi ia te rāveʻa e nehenehe e parau atu i teie mau taʻata, mai te peu paʻi e hoʻi mai vau, i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. Mai tā te ʻorometua Didier atoʻa e faʻahiti. Mea rahi roa te mahana, e parau nei, faufaʻa ʻore te mahana tāpati. Nō te mea, mea faufaʻa ē, ʻia faʻahanahanahia te tiʻafaʻahouraʻa a Ietu. E parau paʻi vau, e nā vai parau ia tātou, nā vai parau ia tātou, nā vai parau ia ʻoutou, faʻahanahana te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. Parau mau, te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu mea faufaʻa. I roto i tō tātou oraraʻa i pae vārua, tō tātou oraraʻa ʻĒtārētia nei, tō tātou oraraʻa, tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. ʻAita rā e ʻīrava i roto i te parau nā te Atua e faʻahiti mai ra ē, te mahana tiʻafaʻahou mai Ietu, e riro te reira mahana, e mahana tāpati. ʻEita, tē taʻa ra ia tātou, faʻahuru ē tō Tātane, te feruriraʻa, ʻaore rā te māramarama, te parau nā te Atua, i te hutiraʻa te feruriraʻa o te taʻata, ʻia te rahiraʻa e pau e iāna, ʻia pau. Terā te ʻohipa tā Tātane i rave. Teie nei tāʻu e uiraʻa nō te aha, nō te aha paʻi i teie tau, e rahi te taʻata e tiʻaturi nei i roto i te mana o Ietu. Roto terā paʻi parau ē, ʻaita e iʻoa i niʻa aʻe i te mau iʻoa, mau iʻoa atoʻa, ʻo Ietu Metia nō Nazareta. ʻAita paʻi iʻoa, ʻaita paʻi hōʻē hau mana, e niʻa aʻe i te mau hau atoʻa. Tē haʻamanaʻo mai ra vau teie paʻi parau tohu. Teie paʻi parau tohu i roto i te Taniera te pene 2. Te taime a taʻoto e te ariʻi Nepukaneta i teie ʻōrama, ā? Haere mai nei ʻo Taniera, faʻaʻite i te ariʻi, e aha te ʻōrama tāna i moemoeā, tāna i ʻōrama, tāna i taʻoto, e aha atoʻa te auraʻa o teie taʻoto. E ʻua tātara mai ʻo Taniera. Te ariʻi, ʻo ʻoe te upoʻo. I muri mai, tē vai ra te Mete Peretia. I muri mai Mete Peretia, tē vai ra Hereni. I muri mai Hereni, tē vai ra Roma. I muri mai Roma, e ʻāmahamaha ʻo Roma. E 10 nūnaʻa tei tiʻa mai. I muri mai teie tiʻi, tē nā ʻō ra Taniera i roto i te tātararaʻa, ʻite atu ra vau hōʻē ʻōfaʻi. Te māueraʻa mai, te haereraʻa mai vāvāhi teie tiʻi, e ʻaita e parau faʻahou i tō muri iho. I roto rā i te mau taʻo e taiʻo anaʻe tātou te Taniera te pene 2. Tē vai ra paʻi terā taʻo ē, i muri mai te tahi aoraʻi, e tiʻa mai te tahi. I muri mai terā pātireia, e tiʻa mai terā pātireia. I muri mai terā pātireia, e tiʻa mai terā pātireia. Tē nā ʻō ra Taniera te pae hopeʻa o teie ʻōrama, terā ʻōfaʻi, hōʻē terā pātireia. ʻAita e pātireia i muri mai. ʻAita e pātireia hau atu ē, nō te mea, tōna Fatu, ʻo Ietu Metia. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tō tātou paraparauraʻa i roto i te poʻipoʻi. ʻAita e nehenehe, nāhea parau na, ʻaita e nehenehe e ʻape. Mai te peu e ʻape tātou i te parau nā te Atua, ʻua ʻī roa ia tō tātou ʻāʻau i te teʻoteʻo ānei, ʻaore rā ʻua riro roa tō tātou ʻāʻau mai te ʻāʻau e ʻōfaʻi ānei, cœur de pierre, ʻua ʻita roa hia tō tātou ʻāʻau, te fāriʻi i te parau mau, nō roto mai te parau nā te Atua. Nō te mau tuahine, te mau parau e vauvauhia atu ʻoutou i te mau mahana atoʻa. E ʻere nō roto mai ʻĒtārētia te Fenua Mahana Hitu, nō roto mai te parau nā te Atua. Tā mātou e hinaʻaro e hōpoi atu nā ʻoutou, ʻia nehenehe atoʻa ʻoutou ʻia ara, ʻia ara. Nō te mea e mau piʻiraʻa terā nō ʻō mai te Atua ra. Nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, mau piʻiraʻa terā. ʻEiaha tātou ʻia nā reira, ʻeiaha tātou nā ʻō. E tā te ʻorometua Didier i parau iho nei ʻāruʻe nei, tāʻu e haʻamāuruuru ra. Tāʻu e haʻamāuruuru i te Atua nō te mea parau mau, terā mau ʻohipa tohutohu, mea faufau te reira i mua i te aro o te Atua. E ʻua ʻite au, tē vai ra te tahi ānei mau Teretetiano, mau ʻĒtārētia Teretetiano, e tē rave nei te mau tāhaʻiraʻa. Tē vai ra te tahi ʻō nei Pōrīnetia Farāni nei, tē rave ra terā tāhaʻiraʻa. Tē haere ra ia tātou i hea? ʻIa parau anaʻe mai tātou te parau nā te mahana tāpati, huti te feruriraʻa o te taʻata te parau ē, faufaʻa ʻore te mahana tāpati. ʻIa parau anaʻe tātou te parau nō te mau pohe, mau feiā pohe, huti te feruriraʻa o te taʻata, i niʻa te parau ē, ʻa nehenehe ʻo Papa Rūʻau mai, hiʻo noa mai tātou, pāruru noa mai tātou mai niʻa mai te raʻi. ʻAita te reira faʻanahoraʻa, ʻaita te reira haʻapiʻiraʻa nō roto mai te parau nā te Atua. Te tahi ra piʻiraʻa, mai te peu paʻi tē piʻi ra te Atua ia tātou faʻaruʻe paʻi terā mau ʻohipa. Tē nā ʻō ra ʻo terā paʻi ʻīrava roto te Paraleipomeno 2, ā? Paraleipomeno 2, pene 7, ʻīrava 14. Paraleipomeno 2, pene 7, ʻīrava 14. Mai te peu faʻahaʻehaʻa mai tōʻu ra taʻata ʻo tei piʻihia i tōʻu nei iʻoa. Faʻahaʻehaʻa, pure. ʻImi i tōʻu aro. Faʻafāriu i tōna mau haereʻa ʻino. Parau paʻi tātou ē, tāpaʻo mau haereʻa ʻino. ʻIa au tātou faʻafāriu. Mai te peu tē ʻite ra tātou, ʻia au te parau nā te Atua, tē vai ra hōʻē ʻohipa i te tano, faʻafāriu. Faʻaruʻe, hoʻi i te Atua ra. Nō te mea, tē hoʻi mai ra ʻo Ietu, hoʻi na mai ʻo Ietu mai tā te ʻorometua Didier e faʻahiti ra, haere te ʻāiho terā pae, haere te māmoe terā pae. Hōʻē noa pupu, tē ō i roto i te ora mure ʻore. Terā ia pupu ʻo tei auraro te Metia, ʻo tei faʻatura, ʻo tei haʻapaʻo i tāna parau, ʻo tei faʻaroʻo, tuʻu tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, ʻōna anaʻe, terā noa ia te pupu, e nehenehe e ō i roto i te ora mure ʻore. Nō te parau ra, nō te ʻino, tē ʻūʻana nei te ʻino i teie mahana, e tē ʻūʻana noa nei, nō te mea ʻua ʻite roa Tātani ʻua poto tōna taime. ʻUa ʻite tātou, tē hoʻi mai ra ʻo Ietu. Faʻaineine tātou, ā? Teie nei te tahi mau manaʻo, māuruuru te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua tae hoʻi tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. E, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi, tē pure atu ra, tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻoe Iehova. Tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru ia ʻoe nō te haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi. Haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia mātou ē, ʻua riro Ietu, Ietu Metia nō Nazareta, tō mātou Fatu e tō mātou Faʻaora, ʻoia aʻe, tei niʻa aʻe i te mau mana atoʻa, tei niʻa aʻe i te mau, i Tātani atoʻa, tei niʻa aʻe i te mau pātireia atoʻa. ʻO tā ʻoe e piʻi mai ra ia mātou ʻia faʻahanahana mātou iāna. ʻIa nehenehe mātou, tuʻu tō mātou mau oraraʻa, tuʻu tō mātou ʻāʻau, ʻia fāriʻi mātou iāna i roto tō mātou oraraʻa, e ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia faʻaineine, e ʻia vai ineine noa mātou i te mau mahana atoʻa, nō te taime a hoʻi mai ai e tiʻi tātou pāʻatoʻa, mātou pāʻatoʻa. Tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou tātaʻitahi, tō mātou mau hoa ʻo tei ʻāpeʻe mai i te faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻoe e pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻoe e hōroʻa atoʻa ia mātou terā pūai, terā hinaʻaro atoʻa, te faʻaruʻeraʻa i te mea ʻino i roto i tō mātou mau oraraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia pāpetito nā roto i tō ʻoe iʻoa tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi ʻoe ʻorometua Didier, tuahine Ana, e māmā, i roto i tā rātou mau tāviniraʻa. Teie tō mātou mau hinaʻaro, tā mātou pure, faʻaʻore tā mātou mau hara, i roto i te iʻoa o Ietu. Pure atu ai mātou i te pure. ʻĀmene.